Shitap e Wunpawng Amyu Zo Wi Banshaw Bang Ngwi Ngawn Wangzai ni kaw shang ga, 2022 January 15 ni, Laiza TV mai Zaiwa dang e wa lu dang pe le, ngaw daw shahtu ra e, Lahpai Zau Tu mai, shit kyaw e law brang u le o. Ahkui waw kyaw yu ra wa lu dang pe ge, Hpakan ma ra am pe ma, phone internet lai, dum sai dawm jat pyam pyi e lu dang. Maigan mai je wang law e Myen mung byu 40 yu chyan jang, Omicron ana jep myang e lu dang. Myen ge gumshem dap pe, lai e lai law mung byu pe le, anum 4 jep ni e lu dang e, gaw du wa lu dang pe le, waw kyaw yu ra ngut le o. Mung Myitsin Li Mau Kachin Sub-State mung baw e wing seng wa shut, hau awe ayam ma ming byu wi ra am, majan dut law ra le gyu tsang ayan mai, January 12 ni, hpang yen law yahkyaw waw se yu ra. Nawng Heng Loi Sa Wa awe ayam pe ma, Myen ge gumshem dap e, Kokang Rawt Malan ge hpung, MNDAA pe, majan anum dut ni e htaw a gaw, Myen ge gumshem dap pe, wa hkau ma jaw waw hkyaw mu ni ni e yan mai, mung byu pe hpang yen law yahkyaw wa byu ra yu dai ra. Myen ni gaw tura Nawng Heng Loi Sa dai hkan du di na, mung shawn ai wa ndai, mung baw, mung seng lu ai dai hkan, hprawng lu wa ma ai, nga hku rai nga. Ni hkan gaw dai, Nawng Heng ntsa hkan gaw gasat bai byin ai, Kokang ni hte. Yang Kokang ni mung bai hten mat jang, Myen ni gaw dai mare hkan du wa ga rai nga. Dai majaw, mung shawn ai hkyen lu mat wa ai. Mi sha mung jahkri manau gap hkan ma ai dai, Loi Sa ma gaw. Dai mung seng hkan, jinghku nta hkan lai yang, n-gaw mi gaw dai hkan, ba de wa nta nga yang, dai hkan wa nga. Dai hku rai nga, dai wa wunawng wa hku, dai hku gaw n rai nga. January 12 ni Loi Sa Wa ma le, Myen ge gumshem dap e, MNDAA pe majan dut ni ahkying, wa byu wi ra am waw hpang law law ye ngut le, wa byu wi ra am le, Myen ge gumshem dap pe, hpang yen ahkyaw akut nang e yan mai, majan hkau ma myit lung taw a shi hkyaw waw se yu ra. Phone, internet line, dum waw chung ai hkap yaw amyang shi ma, Hpakan mau ra am jaw wa ma, January lakhyap mai internet line pe, dum sai dawm pyam pyi e hkyaw, Hpakan ma ming byu pe, tai kyaw law mai, waw se yu ra. Hpakan ma, phone, internet line le, 2021 zan, August 22 ni mai, dum dawm pyam pyi e ma, November hkyap mai, jawaw mi jawaw ma, MPT e, Mytel phone, internet line le, azup dum waw chung law e hkyaw, ming byu wi mai, waw se yu ra. Hpakan Guihka, Lepin, Ginsi jawaw pe ma, 2021 zan November hkyap mai, phone internet line pe le, dum waw chung ai ngut le, 2022 zan, January law hkyap mai ge, hau jawaw pe ma, phone internet line dum dawm pyam pyi e hkyaw, saw mu waw se yu ra. Myen ge gumshem dap pe, myen byu ni wang ahkang ya, lu sing pyam pyi e htang, Hpakan ma ming byu pe ge, Myen ge gumshem dap le, a-aw sharawng, Helik, byu wum tun shut ai hkyaw kut ni e ma, mau hkau, phone, internet line le, dum dawm pyam pyi ai hkyaw pe akut ra matu e, lawan e hkyaw, line dum hpawng pyi ra matu, ni wi ngung ra gaw, byu wum tun shut ni e hkyaw, waw se yu ra. Danai Lidu hkyaw Lawa wa hkyaw zup ma Chawmbawng ging ma, January 14 ni ni kang, 11 hkying 20 minit kaw mai, Myen ge gumshem dap pe e, Pyithu Sit pe Chawmbawng lui, lai e lai law ming byu pe e, mawdaw seng ge banshaw le, anum jep ni e hkyaw, ming byu wi shit kyaw law ye mai, waw se yu ra. Myen ge gumshem dap pe e, Pyithu Sit pe ge, Hpakan daw law ye bang e, kyaw law ye byu pe, mawdaw seng ge banshaw le, lawm hkying taw mu, hpung jep e hkyaw, se pe le jep e hkyaw kut ni lui, hai jamung ahkui le su kut e hkyaw le, ragaw hkyak awaw se shi e hkyaw, ming byu ra yu dai ra. Lai law pe ahkying pe ma ge, lai e lai law pe le, ahkun gu zaw mu, lai kat e ngut le, masa shuk law jang ahkui le su, e law hkyaw zaw bang e hpung e, ze pe je shaw ragaw haw jep ni e hkyaw, ming byu pe dum saw tai e mai, waw se yu ra. Lai law pe 2021 zan November 19 ni ma le, hau gik ma Myen ge gumshem dap e, Pyithu Sit pe Chawmbawng lui, lai e lai law banshaw le, haw jep e hkyaw pe kut e ngut le. Hau mau ma lai law pe ahkying pe ma, Myen ge gumshem dap e, Wunpawng Mungdan Shanglawt ge dap KIA ge hpung pe, majan anum dut ni e ngut mu, majan dut e ahkying, Myen ge gumshem dap pe mai ahkui le su, e law hkyaw saw ming byu pe le, anum haw jep e hkyaw e, ma we saw ahkang pe myi taw e hkyaw pe kut ni e le, waw se yu ra. Maigan mai Myen ming shut je wang law ai Myen mau byu 42 yu jang, COVID-19 ana htai shai law ai Omicron ana dum jep myang e hkyaw, January 13 ni Myen ge gumshem dap e, Wangzan rung e sut hkringmang rung mai shit kyaw taw ra. Ana myang jep ai bang ge, maigan mingdan mai Myen ming hkau je wang law ai bang jang ngut mu, byu 40 yu ge Myen mau byu ngut lui, i yu ge maigan byu ngut ai hkyaw, waw se yu ra. Myen ming hkau Omicron dap myin ana le, lai law pe December 28 ni, Dubai mai je law ai Myen mau byu Mi Yu Chyang, Sang Hi Da jep nyang ai ngut mu, ahkui je shaw shi ana le jep nyang ai byu Hkyu Se Yu Chan ni hpe hkyaw waw se yu ra. Omicron dap myin ana ge ahkui u Myen ming e Gawtu mingdan 140 chan ma dap myin ni hpe ngut mu, shi ana yan mai asak 10 hkri ai byu ge 100 yu chan ni hpe hkyaw waw se yu ra.